mnyamata wina yemwe sanaphunzire Musa umphawi utamuvuta anaganiza zosaka ntchito koma samayipeza. Kenako anaganiza zokamupeza nzake yemwe ankagwira ntchito ku palesi ina ngati Gadi. Poyamba anaona ngati sizabwino kuteno, komabe nanga atani poti zinthu zatani kale. Anamuuza bwanawe zinthu sizili bwino ndi kusakasaka ntchito, ndipo nzake anati umatha chani, uli ndi luso lanji? Ndipo Musa anati palibe luso lina lililonse lomwe ndili nalo, koma ntchito ina iliyonse ingapezeke nditha kugwira. Kenako Gadi anati ndizovuta, koma tiye ndikupitise kwa mfumu tikayese kuwafotokozera mwina kapena atha kukulemba ntchito. Anapita naye kwa mfumu, ndipo mfumu anafunsa funso lomwe lija kuti ndi chani chomwe umatha. Ndipo Musa anati amfumu, ine ndilibe ukadaulo ndi experience ina iliyonse, koma zomwe mungaganize kundipasazo ndikhoza kugwira ndi kuyesesa kukhala okhulupirika. Kenako amfumu anaganiza pang'ono nati alright, tiyeni timusunge mnyamatayu, mwina tikhoza kumamutuma zina ndi zina. Musa analibe ntchito yeniyeni ku Paris, koma amatumidwa ndi zina ngati mnyamata otumidwa ku Paris. Patadusa nthawi amfumu anayitana Musa nati Musa, ndikufuna ndikutume kuli mudzi wina kutali ndi mzinda uno, kooloka mapiri awiri upite kumeneko anthu akuderalo ali ndi ngongole nafe tinawangongoza ndalama, ndipo nthawi yakwana yoti abweze kumasa akubweza. Utenge mapepala awa, aliyense akapereka azikasayina mapepala awo. Ndipo Musa anavomereza kuteno nati amfumu, ndikamabwera kumeneko koyitanisa ngongoleko mukufuna nditakubwereserani chani? Amfumu anamwetulira nati kandibweresere china chilichonse chomwe ku Palesi kuno sichingapezeke. Amfumu anaseka poona kuti nzosatheka kuwabweresera chinthu chomwe ku Palesi kulibe. Musa anakwera bulu nawuyamba ulendo wautaliwo. Ndikukafika kumudzi komwe amapitako, ndipo anayima pakati pa anthu nati amfumu andituma ine, ndi nthawi yoti mulipire ngongole zanu simunalipire. Musa anatulusa mapepala, anayamba kuulusa ndalama yomwe aliyense akuyenera kupereka. Anthu amuzi anangokhala chete, nkhope zokugwa, ena misozi kumene. Anthuwa analibe ndalama yoti angalipire zokolola zawo chaka chimenecho chonse zinalongosoke, analibe even chokudya iwowo. Ndipo anthuwa sankadziwa choti amuuze mnyamatayu kuti akauza mfumu. Musa anaona kuti anthuwa alibe zoti angapereke, ndipo kenako anati anthu inu tamveserani basi musalipire ngongoleyi, ndaganiza mofasa. Anthu amuzi anazizimuka, samamvesesa zomwe amva kalezo. Uli serious koma mnyamata iwe? Anafunsa anthu amuzi. Musa anati eya mwakhululukidwa musalipire. Ndipo munthu wina wa mmuzi anati nanga mapepala tinasayinirawa zitha bwanji? Amfumu akakakhala ndi mapepala amene wawa azatha kutuma munthu wina kuti azatolere ndalama. Musa anatenga mapepala onse nkuwaponyera pa moto, kuotcha zonse kuti pasapezekenso umboni. Anthu amuzi anayamba zisangalalo chifukwa samakhulupirira kuti ngongole zawo nkukhululukidwa. Amavina ndi kumufunira zabwino. Musa watipangira zabwino zomwe aliyense sakanatha kutipangira, ukhalise ndi moyo ndipo Mulungu akulipire zabwino. Musa anabwerera ku Palesi, ndipo atakumana ndi mfumu anati anthu amuzi aja sangathe kulipira ndalama, alibe kena kalikonse amfumu. Amfumu mtima unasuntha, ukufuna kunena kuti chani? Ndiye kuti sunabwere ndi ndalama ina iliyonse? Musa anayankha modekha nati amfumu, munandiuza kuti ndibwerese zomwe ku Palesi kuno kulibe osati zomwe zilipo kale, ndipo ndinaona kuti kuno ndalama zilipo kale. Amfumu anabalalika nati ndi chani wabweresa chomwe kuno kulibecho? Ndabweresa mapemphero awo anthuwo, chikondi ndi chithokozo pa inu zomwe kuno ku Palesi kulibe. Akukufunirani zabwino, kukufunirani mtendere, zomwe ndi zodula kwambiri kuposa ndalama ina iliyonse. Amfumu anasowa chokamba nakhala chete. Ndipo masiku otsatira mfumu ina inapanga ataki Palesi ija, ndipo zinavuta moti mfumu imayenera ithaweko ku Palesi kuja. Musa ali pafupi ndi mfumu nthawi imene inati ndikudziwa koti titha kuthawirako kuti mukabisala mfumu, tiyeni kumudzi wina ndikuudziwa bwino, kumeneko anthu akakulandirani ndi kukutetezerani. Ndipo Musa anatumizako uthenga, ndipo anthu amuziwo anayilandira mfumu mwachimwemwe ndi manja onse pamodzi ndi mgwirizano.
Awatu anali anthu aja anakhululukidwa ngongole aja, anawasamalira mfumu, kuwalemekeza mpaka kufikira mfumu atazitolera ndi kubwereranso ku Palace nkukayambanso kulamulira. Koma atabwerera mfumuwo anadziwano kufunikira kwa anthu a mmuzi aja, mapemphero awo ndi mtendere wawo. Nkhani iyi ndi ya simple koma muli zoti mutolemo, ikutiphunzitsa kuti kulemera kwenikweni sikuli mu ndalama mokha ndi katundu yemwe tili nayo, koma kulinso mma relationships ndi kufuniridwa zabwino komwe timakumanga tokha kudzera mma action athu a tsiku ndi tsiku. Tikamathandiza anthu timawina chikondi chawo, mapemphero awo ndi midaliso yosiyanasiyana yomwe chimakhala chishango chathu mu nthawi ya zovuta zathu. Mapemphero amakhala ndi mphamvu zoti olo ndalama zathu sizingatipulumutse nazo. Kutifunira kwa anthu zabwino kumatha kupulumutsa moyo wathu ndi ma miracles osiyanasiyana. Nkhani iyi ikutilimbikitsa kupanga focus powapangira ena zinthu zabwino, chifukwa mchitidwe wopanga zabwino nthawi zambiri umatibwerera ife tomwe pa nthawi yomwe tasinidwa zina zake, nthawi yomwe sitikuyembekezera. Anthu a mmudzi anawalandira mfumu kamba ka mtima wabwino okhululuka ngongole ngati kuti eni akewo anatero. Panganiko like, comment komanso share Musa kuti enanso uwafikire uthengawo.